going to commit our nations for the next phase of the journey. Sovereign God, Lord of Samoa, we want to commit to you our government and our people for the next phase of the journey, both politically and spiritually. Let's work, my Lord, Tai. O na tenga tanu o le isi la sanga o le whainga malanga o mātou o tuai o lātou whaiva mo mātou tiute ina iai whanganuia mai le atua I a Samoa mo na tai wa e tofi I le suafa o Yesu tātou alalanga amene alalanga amene Hallelujah. Solo mai maunga luluina mea uma tetele lengongolo ole sami o te le fefe tautai o elo atua
le pule ile ea, le sami le fanua, pesolo mai maunga, luluina mea uma, tetele le ngongolo le sami, o te le fefe tautai, o e aloha tua, le pule ile ea, le sami le fanua, o te malosi, ngalue pea, tatalo. Le mati le olive, fa umatia le la fuma moi le fanua, tuma lo ufia fia ia, oh ele mafai onasui lo una ya oe o te malosi ngalue pea tatalo fina upea uamaulo toia, oh eloa tua, olo mana, o te mawhai mea uma, o te malosi, ngalue pea, tatalo. Ieru tau paiva,
Fai upu e luas fuma le tolu ma le luas fuma le wha. O lo whapea na wheta lai mai o Iova. Aua nei mita le tangata poto i lona poto. Aua nei mita le tangata malosi i lona malosi. Aua foi nei mita le mau oa i ana oa. Au le mita ina mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mawhau o ia, ma ua i loa o au lava o Iova, o le whaia le alofa. Ma le whamatinonga, ma le ami o tonu le lalolangi. A wa o mea ia o te fia iai. O lo whetalai ma iai Iova. Tu se Roma, whengai ngā whau, su tasi, whai upe tolu suma le ono. O wele o loto, ta mau a inga o le poto a toa ma le sila whanga a le atua. E le ma sue ina na whama sinonga, e le ma whaia foi o na iloa o na ala. Wa oai ea se ua iloa le finangalo le ali. Po ai foi se ua pulenga fatasi mai ia. Po ai se na mua ia watua ni mea ia te ia. Ai tau ia mai ai ia te ia. A wā ua fua mai ia te ia. Ma ua whaia e ia. E ua te fo ia te ia me uma. E ia te ia le vi inga e wha vaulava. Amene. Samoa. Wa moli la au i whonga. Mo tūlo malo. Wa sauloto ma manuia o tangata. Wa lima se furu tau sanga o lau soifua tūto tas. Fa foi la ia le vi inga ma le fa manu. Ma le fa fitai a Iova le atua e ona me umalava. Le fa vai o Samoa. Pese le fa kasa nu me le tolu fu ma le fa. Tatou te oli, tatou te fa fitai. Ya Yesu le keriso, le ola e ola ai. Nei mao le mita, i mea fa lea o ngā. Tau lava o keriso, ngā fio mai lunga. E mata te tele le maa fa manatu le tuto tasi o le malo Samoa upu ia. Fa vai le tua Samoa. Ya Yesu keriso lo tatou li ma le faola. Le malama o le lalolangi. O le anganga pa ia le whaatonu o tangata uma. Na whaatau teia Samoa. Pa malosi le. To inao. Mose ya Israelu. Whape atu. Awa oi whea se nu mamalu. Wa lata i ailo lato watua. E pei o Iova lo tato watua. Wa lata mai me umalava wa tato wala au watua i a te ia. Oi whea se nu mamalu e iai tu la fono. Whamasinonga tonu. E pei o le nei tu la fono. Uma wa utu ina atu i a te utou le aso nei. Tau ine whai tete lava i a te oe ne ingalo i a te oe mea nei loa e o mata. Nei te ese lo loto i aso uma o lo wolanga. Ai e whai lo atu i lau whanau ma le whanau au whanau. Lo tala o nei tu wha a nei la unga pupu ia mita Samoa i lo watua. Saunia e le tua le profeta Jeremia o le feau o le malaia ia Israel. Ina wala fua ina le tula fono le tua. Wale ustai ma la tau sava vale tusa ma fionga ma tula fono. A wala tau muri atu i o la tau lava loto fina vale. Ma wa onga fa pau. Wa pupoto tangata. Wa umma le polonga. Wa marolosi fo. Wa manuia le oa ma le tamau ainga. O whaamanu ianga uma mai le atua. O mea ia na vave aio na ngalo ia Israelu. Le tula fono le atua. Ai whaamua mea manatu ia o lato loto. E leo to e pōmara e. Wa nofu fale isa atu ia maa. Tala anga o le whainga malanga Samoa i to tonu o le lima sifuta usanga.
O mori mau tutu, i le whaingatā, i le mativa, i le vai, i le le tangolima, i le uti o avanoa. Le afusisina, wanei. Lea wa tātou o nei whreseu wa saa i maa mali e. O mea e maua i atunu i fafa wa maua i Samoa. O whale maua i fafa wa maua i Samoa. Wa se a o na toi maua se whale a fulau. O so Samoa i ala te tele whata. Wa le toi ai ni whale i lunga o le sami. E masani na ui ai Samoa. O le poto mo le o ina whale mawhau sa uti a manoa. Wanei. Walu i luma. O whaaironga maua lulunga e nao pālangi na maua. Wa au sia nei le tele o alo mo whanau a Samoa. Ai se a. O le atua lea no se whengainga matama wa lango mau mai tia sa. E a vea ma whaavai o Samoa. O le na whaia le langi ma le langi. Ma mea uma o iai. O le atua lea o whaamanuia i a Samoa. O mea na tutupu ia Israelu e ono tutupu ia i tātou. Samoa wa e poto. Wa telelo wa tamai. Wa malos. Wa mfaione ni swinga onga. Ma le file mu. Ai au noa ma se vevesi. Falo longo atu nu o le lalolangi. Pe ono tupu ni vevesi tu tonu si o tatou atu nu. Wa e tamau ainga. Wa so Samoa i atina elelei. Mo tangata lau tele. Wa le toi pule mai malo mai faf. Wa pule a oe i ate o e lava. Le fetalai ngā le atua. Aua le mita oe le poto i lo poto. Ai se a. Le anga o le poto al tangata o le vale lea i luma o le atua. Aua nei mita al tangata malosi lo na malosi. Ai se a. Aua e leo le fita. E leo le malosi. Ao le anganga pa ia o le atua. Aua nei mita le mau oa i ana oa. Ai se a. Aua e lea o ngā le o loa i aso o le toa sa o le atua. Samoa. Whawai le atua Samoa. O le ale winga o ia upu. O le atua me o tonu. O le atua pa ia. O le atua e whamaoni. O le atua e alofa. E leo whainga whapau ma winga whanupo. E leo tula whono e mamasangi ai le pule au ma le ami o tonu o le atua. O le poto ma le malosi o le o ma tamau ainga. O mea ia wa wha o aina ai tātou e le atua. Mo la tātou au nanga ia te ia malona malo. Ai leo le poto. E le toi o ai ni lotu. E leo le malosi e wha mau alunga ai. E leo le oa e wha sau sili ai ma whau alunga ai. A wao ia mea mai tātou E le ai sesi e wha babau. Wa na tu mata manga e le atua tau sanga lo zoi fua mo lo ola. Wha whetai le atua. Wana ia tai mailo tau zoi fua mo le tātou ola. Tātou te wā ai ma tātou sapi. Le matango fia ona whamanuianga wa tātou wau le mai le lima si futau sanga. Talu ona whawaesi o tātou watunu. Samoa e, u mau lau pule e whababau. Aua e te fefe o le atua lo tātou whawae. Aua fua mai le atua, o whaia le atua, e ua tu foi le atua me uma. E ia te ia le vi inga e whababau lava. Amene. Ia e mita i lau atua. Te upupupu a whapalangi le umbi ono nofolo le ilalo. Samoa, make a joyful shout to the Lord. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves.
Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Today we are gathered as an independent nation, sovereign over her own interests. We are gathered with one heart and one confession, that of gratitude, praise, and thanksgiving, and acknowledging the greatness of our God, acknowledging the depths and the widths of his love and mercy, acknowledging his faithfulness from the day we became an independent state to this very evening. Our journey from bondage to freedom is well recorded and documented. It was a journey from poverty, hardship, lack of opportunity to excel, and restrictions on all sides. But look at us now. We have matured, multiplied, prospered in every aspect of life. The impossible has become possible. The unreachable has become attainable. How? The God of Samoa has made all things possible. To him be all glory forever and ever and ever. Amen. May the Lord bless you. Lo alofa mo